Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō ia te maʻu mālōlō ʻi te afiafi. Bonsoir à tous et bienvenue dans ce nouveau numéro de Talanoa qui vous propose de découvrir ou redécouvrir le dispositif Écotaxe appliqué sur lʻensemble de lʻarchipel depuis 2017. Pourquoi avoir créé ce dispositif et quʻest-ce que cela implique en matière de développement durable et de protection de lʻécosystème ? Pour en savoir un peu plus sur ce thème, nous accueillons sur notre plateau Madame Maʻugateau Ateliana, adjointe au chef de service de lʻenvironnement, que nous retrouverons juste après cette rubrique consacrée à notre médecine locale, signée Veronica Togiaki, avec la collaboration technique de Roy Vaksiowala et Michael Tofili. Fakamālō atu ai pē kāiga ki taʻatou agatonu mai ki te Talanoa ʻi ʻaeni vāhaʻa foʻou. ʻE tou fia ʻiloʻi meʻa fuli ai leva ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te fakatuʻutuʻu gāue ʻe tuha ia pea mo te fakamaʻa ʻo ʻatatou motu, ʻaeni ko te Écotaxe neʻe lagaʻi ʻi te 2017. ʻE feafeaʻi mai leva ia te ʻu puleʻaki mo te ʻu fakakaukau ʻe tuha ia pea mo te fakatuʻutuʻu gāue ʻaia ki te ʻulufenua ʻi te taʻu ʻaeni. Ko ʻona fakamahino ʻe tou fakatahi anai ki ai pea mo Ateliana Maʻugateau, ko te pule ʻe hoa silou ki te pule selevisi ʻo te ʻulufenua. Kaʻe muʻa anai ʻo te fakatahi palalau pea mo Ateliana, ʻe tou mamata age pē muʻa ki he faitoʻo neʻe fekumi ki ai ia Veronica Togiaki, tokoni gāue ki ai ia Roy Vaksiowala mo Michael Tofili. Kāiga ʻe mamata mai, mālō ia takotou kātaki. ʻE hoko atu ai pē ia te fekumi ki he faitoʻo fakatatou, pea tou fakatahi pea mo te faʻē ʻaeni ko Ive Tuʻakoifenua, ki tana faitoʻo ʻaeni ko te fakafetuʻulaʻa, kotou mamata mai. Ko te kumi maʻuli ʻo te ʻaho nei Ive kua fakahoko mai foki ki tou loto fale ʻo ʻuhiga pea mo tau faitoʻo ʻaeni ko te fakafetuʻulaʻa. ʻE feala ke ke tuku mai ia he ʻu fakamahino ʻo ʻuhiga pea mo tau faitoʻo? ʻIo, mālō Velo. Sio mai ko te faitoʻo, ko te kiʻi matalaʻi siale pē ia ʻe tahi ʻe au fakaʻaoga ki ai. Pea ko te ʻu kiʻi laumei ʻaeni ʻe tolu, ʻe au pakiʻi leva au tona ʻae ʻu kiʻi koga. Ko ʻela, ko tona ʻu kiʻi moʻi meʻa la ʻae tolu ʻae, pea au toe tuʻusi lua leva ʻo feia, pea hoa tolu leva. Pea fakatahiʻi leva te ʻu kiʻi hoa ʻaeni ʻe tolu, mo te kiʻi matalaʻi siale pē ʻaeni ʻe tahi, ʻo mama. Pea neʻe mama foki te faitoʻo ia, kaʻe ko siʻi temi ʻaeni, mole kei au mama foki au, he kua kovi foki siʻi ʻu nifo ia. Kaʻe koteā Ive ia te ʻuhiga foki ʻo te faitoʻo ʻae ko te fakafetuʻulaʻa? ʻIo. ʻE hage la ko he ʻulu foki ʻe mamahi, ʻe hage mole mamahi hoholo. ʻE mamahi pē ia ʻi he temi, pea ke nofo leva koe ʻo fakasiosio pe ko fea te koga, te hola ʻae ʻe ke mamahi ai. Pea kapau ʻe ʻalu ake te laʻa ʻo ʻalu ʻo tō, ʻe ke mamahi, pea ʻe ko ia, ko te mahaki la ʻaia. ʻE puli leva ia ʻi te poʻuli, kaʻe ka ʻalu ake te laʻa ia, pea ke mamahi koe. ʻO ʻi ai foki ʻi he ʻomai ʻo lave te kiʻi faitoʻo. Pe ko he faʻahi ʻulu pē, mole mamahi fuli tou ʻulu, kaʻe ko hou kiʻi faʻahi ʻulu pē ʻe laga. Pea ke fakasiosio pē koe moka ke feʻaluʻaki te ʻu toketā mo te ʻu faitoʻo fakaʻuvea mole puli. Pea ke vakaʻi leva he ko ia ʻae lelei ai ke kotou ʻomai foki ʻo ke fakamahino te ʻu faitoʻo, ke ʻiloʻi, kaʻe ʻau foki tona fakamahino ʻae pea faʻifaʻitaki leva he, ko ia la ʻae haga e matou tuʻania he, ʻi ai foki ʻihi, ʻe na haga leva foki au fai. Ko te faitoʻo foki ʻa taku ʻu kui, pea fai e taku faʻē, pea ʻosi, pea neʻe na ʻaumai kaʻe taku toe fai. ʻI ai foki ʻona tapu, ka fai foki la ia taku faʻē, kaʻe ʻalu he tahi ia ʻae ʻo hage ʻe maumau tapu. Kaʻe mole ko ni tapu foki la ʻe lahi, ko te laʻa pē, mo tau kai te meʻa konakona. Ko ʻena foki ʻe ke tuku mai Ive ko te faitoʻo ʻe ʻi ai ia tona tuluʻi. ʻE ke fakaʻaogaʻi ia te ʻu kiʻi laumei ʻaena ʻe tolu pea mo te kiʻi matalaʻi siale. Ko te kiʻi matalaʻi siale Ive, matalaʻi siale māhani pē? ʻOho, ko tatatou siale ʻāfea ʻae ʻa tatou neʻe tutupu. He ko te siale foki ʻaeni neʻe hoki haʻu pē ia. Kaʻe ko te matalaʻi siale ia ʻaeni ʻāfea ʻa tatou. Ko ia pē ia ʻaē fai ʻaki. Ka mole maʻu la ia pea mole fai te tuluʻi ia. Io. Kua kaugamalie nātou ʻaē ʻōmai ʻo kumi maʻuli mai ki tou loto fale? ʻIne, kua hahaʻi pē foki te ʻu hahaʻi ʻi te ʻu temi la ia ʻaē pea ko ʻaenī ia mole heʻeki nei toe haʻu he tahi foki ia. Neʻe ko te tagata e tahi neʻe haʻu he neʻe au fakahā ʻi te latio, ʻi te televisio. Pea haʻu ai te kiʻi tagata ʻaia pea neʻe maʻuli la. Io. Tona ʻulu. ʻO tuʻa fia ia tau faitoʻo, Ive, pea hoki ke fakahoko leva ia tau tuluʻi? ʻE haʻu pē ia ʻi te ʻaho ʻaia kapau ʻe maʻu te matalaʻisiale ia, pea ʻe fai ia. Pea ka mole maʻu ia, pea olo muʻa foki nātou ʻo kumi. Ka hoki maʻu la ʻapogipogi, pea hoki ʻōmai mo te kiʻi matalaʻisiale, pea fakahoko. Ko tona ʻuhiga ʻo hagē ko tau tuku mai ʻi te kamata, ka maumau tapu foki ia te kilisitiano ʻaē haʻu kumi maʻuli mai kia koe, ʻe feala foki ke ke mahakiʻi ia te faitoʻo. ʻEi, pea neʻe kole mai taku faʻē kaʻe ʻo taku fai, kaʻe au fia fai faitoʻo pē au, au ʻofa foki, ʻe ʻi ai foki te ʻu ʻulu ia kua hala ia ʻi te ʻu toketā, kaʻe tālā ko siʻi lagi ʻu kiʻi loi fakatātou pē ʻa tātou, tonu pē ke ʻahiʻahi. ʻO feafeaʻi leva, Ive, ʻi te fakahoko foki leva tau tuluʻi ki te kilisitiano mahaki? Sio koe Velo, ko taku puke la ʻaē ʻe mama, kaʻe mole kei au mama, kua au tukituki ʻaki au te hāmale ʻo taga ʻi te kiʻi moʻi kie, pea au tuluʻi pē leva ʻona kiʻi taliga, pea mo tona kiʻi meʻa pē ʻaē, ʻaki pē te kiʻi tuluʻi, pea au lomi mai leva tona tumuʻaki, tona foʻi tumuʻaki, mo ʻona ivi ʻikia, he ko te ʻu ivi ʻikia ʻaē tāfito ki ai taku lomi, au mahalo pē naʻa ʻe hake ake ia te ʻu mamahi mai ai. He koʻe foki ia ʻe lomi te ʻu foʻi, ʻe takoto foki ia te kilisitiano ʻaē mahaki, pea au lomi tona ʻu foʻi ivi ʻikia. Pea au lomi mai mo tona foʻi tumuʻaki, mo tona pē laʻe, mo tona ʻu kiʻi meʻa pē ʻaē. Pea ʻosi. Sio. Tukituki fēia pē ia ke malu. Pea ʻosi, pea tuki mo te kiʻi matalaʻisiale. Sio koe. Koe la. ʻE lelei foki taʻau mama he ʻalu ifo ia ʻe huhuʻa. Tou foki ʻa gutu ʻo meʻa. Kaʻe ko tona leva foki ʻaenī fai ʻaē tuki fēia, ʻe ʻai leva foki ʻaki te kiʻi moʻi vai ke ʻai foki hana kiʻi palapala veliveli pē. Sio, koe la. Pea au ʻaumai leva foki au ki te ʻu kiʻi puʻi taliga ʻo tuluʻi. Pea mo tona foʻi ʻulu, pea ʻosi ai leva ia. Pea ka hili leva ia tau tuluʻi, Ive, kua ʻalu leva ia te mahaki ki tona loto fale, koteā ia te koga ʻe feala ke ke tuku age ki ai? Ko te koga pē foki au kole age ki ai, tana haʻu leva ʻaē kua hili te tuluʻi, pea au kole age, sio mai, ʻalu muʻa fakaisiisi ia kiʻi ʻaho pē ʻaenī ʻe tolu ʻi siʻi laʻā foki, he ʻe tapu foki ia te laʻā, pea mo te kai meʻa konakona. Kaʻe lagi ʻalu tupe foki he tahi ʻaē kua lelei, fia fai haʻana gāue, pea ʻalu foki au fai. Kaʻe laga ai foki toku ʻulu. Kaʻe hagē la mo ka liliu ki tona loto fale leva, ʻe ʻi ai ia he taimi ʻe feala ke ke tuku age, ke na vakaʻi ai foki pe ʻe maʻu hona fīmālie ʻi tau faitoʻo? ʻIo, sio koe, te tagata fakamuli nei, ʻaenī neʻe haʻu fakamuli, pea au kole age leva ʻalu la, pea ke vakaʻi leva te hopo ʻo te laʻā pogipogi. ʻI mai te kiʻi tagata neʻe ko ia pē neʻe ʻuluaki ala ʻi tonatou ʻapi foki ʻo sio ʻi te laʻā. Pea ʻalu ake te laʻā ia, ʻalu, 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 ʻalu ʻo tō, mole toe mamahi ia. ʻAē la pea toe liliu mai ai foki ia nātou. Neʻe tuʻa tolu pē la ia. Ko tona ʻuhiga, Ive, ʻe mole foki tatau ia te meʻa ko te faitoʻo mo ka fakahoko ki te ʻulu. ʻEi, mole tatau. ʻE foki la ʻihi tuluʻi ʻulu, ʻe tuluʻi te ʻu kanoʻi mata ia. Kaʻe ko te ʻu kiʻi puʻi taliga pē ʻaē tuluʻi. Pea fakaholo mai, kaʻe ko te ʻu ivi ʻikia tāfito. ʻE takoto la te meʻa ia ʻaē, ʻe takoto kaʻe au toʻo mai au tona ia ʻu foʻi ivi ʻaē tona kia. Au toʻo mai au fakaholo, fakaholo. Pea au lomiʻi mo tona ʻu puʻi taliga. Pea mo tona ʻu kiʻi meʻa pē ʻaē. Mo tona foʻi tumuʻaki leva. Pea ʻosi ai leva ia. Kaʻe ʻi ai hina ʻau maʻu, Ive, ʻo ʻuhiga foki pea mo tau fakaʻaogaʻi tāfito ia te laumei momoho ki te tuluʻi ʻo tau faitoʻo? Mole foki au mahino pe koʻe neʻe ʻai foki te kiʻi laumei ia mo te kiʻi matalaʻisiale. ʻE lagi ke he tokotahi nei te kiʻi faitoʻo ia ʻaenī. Mole au sio foki nei au he faitoʻo ʻe ʻalu ai he kiʻi laumei mo he matalaʻisiale. Pea ko ʻenī la kāiga ia te faʻahiga laumei ʻaē ʻaoga ki te faitoʻo ʻa Ive ki te fakafeituʻu laʻā. Te laumei ʻaenī kua legalega momoho ʻosi, kaʻe na fakaʻaogaʻi tāfito ia te kauʻi laumei ki te tuluʻi. ʻE ʻi ai hina ʻau fakaʻamu, Ive, ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te tauhi ʻo te ʻu faitoʻo fakatātou? ʻIo, Velo, sio koe, au Au fakaʻamu au kia nātou ʻaē ʻe ʻi ai ʻanatou faitoʻo, ke ʻaua se ʻanatou pipiko, kae nātou kātaki ʻo fai, ko te ʻu meʻa neʻe tuku mai e te ʻAliki, ke tou maʻuli ai pē he neʻe mole he ʻu faitoʻo papālagi foki ʻi te ʻu temi ʻaē. Pea koia lā ʻaē au fakaʻamu pē kia nātou ʻaē ʻe ʻi ai ʻanatou faitoʻo, kae ke ʻiloʻi te temi ʻaenī, kua tahitahi ga siʻi fia fai faitoʻo ia. Ka hoki ke ʻalu atu koe mo hina kiʻi meʻa fēia ʻo ʻavage pea hoki faitoʻo koe ia. Kae ko au ia ʻoho, au loto au ke fakaʻaoga pē tatatou ʻu loi, ʻo lōlua ʻaki pē te ʻu foʻi ʻakau papālagi. ʻO kaku anai ki he temi ʻe feala ke ke puli ai ʻi te mālama ʻaenī Ive, ʻe feala anai ke ke tuku ia tau faitoʻo ki he tahi ʻo tau fānau pe ko ʻou mokopuna? Noa ʻosi. Mole he tahi ia fia fai faitoʻo. Koʻe lā te hikihiki fatu ia kua fiu au mole tahi ia fia fai ai. ʻAē lagi au ʻalu pē au pea ʻalu au mo te faitoʻo pea kapau leva hoki faʻifaʻitaki atu ia he tahi ʻaē. Kae au hagē ia foki hoki kita fanufanuʻi te faitoʻo ki he tahi pea lelei. Kae ki te maʻu pē foki ʻaē ʻi takotou ʻu tala logo. Koʻe ko te faitoʻo ʻaē fēia pea fēia pea ʻalu au kumi ʻo fai. Kae mole ʻaoga, ʻe tonu ke liliu ki te koga ʻaē ia te faitoʻo ʻo fakalave ki ai ke tuku mai. He tonu foki ke tuku fakaholo te ʻu faitoʻo. Talie ke lahi te kiʻi toe ʻaē naʻa ʻe fia fai faitoʻo kau ʻavage ki ai. Pea koʻenā lā kāiga ia te kātoa atu ʻo te kumi logo huʻu tāfito pea mo te ʻu faitoʻo fakatātou, fakatahi pea mo te faʻē pe kui ʻaenī ko Ive Tuʻakoifenua, ʻe kua mā ʻofa pea mo tauʻine atu. Fakamālō pē ki siʻi tau faʻē ʻaenī ʻi te ʻaluʻaga ʻo te vaevae maʻuli. Pea kāiga neʻe hoki tau fagona mai pē ki te Talanoa, siʻi maʻu mālōlō pē ia mo te agatonu mai ki te temi felāveʻi. Kua mahino atu mai te kamata ʻe tou fakatahi palalau ʻi te afiafi ʻaenī pea mo Ateliana Maugateau, ʻe hoa ki te pule selevisi ʻo te Ulufenua. Ateliana, mālō pē siʻau kātaki pea mo te ʻofa ʻo lava mai ki te fakaafe ʻa Talanoa. ʻIo foki, mālō Kasoa siʻi kātaki pē mo siʻi fai fakaafe. ʻE au fakamanatu pē ʻi heni Ateliana ki siʻi kāiga haga mai ia te kupu taki ʻo te vāhaʻa foʻou ʻaenī, ko te talanoa ki ʻa fakatuʻutuʻu gāue ʻe tuha ia pea mo te fakamaʻa ʻo ʻatatou motu. ʻE ʻi ai ia te fakatuʻutuʻu gāue ʻaenī ko te Ecotax neʻe lagaʻi ʻi te 2017. ʻE au kole atu Ateliana ke ke toe fakamahino mai pē muʻa ia te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te fakatuʻutuʻu gāue ʻaia. ʻIo, mālō Kasoa. Ko te puleʻaki foki ʻaenī ʻo te Ecotax neʻe fakatuʻu ʻi te 2017. Kae tupu foki tona fakatuʻu he neʻe kua faʻifaʻitaki pē e te selevisi ia te koga ʻaenī ko te vahevahe ʻo te ʻu ʻotaʻota, ʻi te fakatuʻu foki ia te ʻu pupele ʻi te ʻu fale fono, fēia pē mo te ʻu fale ako, te ʻu faʻahi foki ʻe feʻaluʻaki ai te hahaʻi. Pea hili ai te gāue ʻaia ʻe kei tōtō ia te fakaʻaogaʻi foki ia te ʻu pupele ʻaia, pea hoa mai leva ʻi te 2017, tōtonu ai pē mo te maʻu mai tamatou ʻu masini foʻou ki te gāueʻi ʻo te ʻu ʻotaʻota ʻaia. Pea toʻo leva ia te telituale ia te kiʻi puleʻaki ʻaenī ke faʻifaʻitaki ia te Ecotax. Ko tona ʻuhiga ko te tukuhau, kua falā 10 nei ki te ʻatu gaʻasitini, palasitike mo hina sioʻata ʻe tau mai ki te fenua. ʻE toʻo e te telituale te foʻi falā 10 ʻaia, pea toe fakaʻiloga foki ai te ʻu koloa ia te kiʻi foʻi falā 10 ʻaia ʻi te ʻu totogi. ʻO hagē lā ko te foʻi hina vai, neʻe falā 200, pea ke ʻalu atu kua 210. Kae ko te foʻi falā 10 ʻaia, ʻe toe feala pē te fakaliliu atu ia te foʻi falā 10 ʻaia mokā ke ʻavake foki ia tau ʻuta gaʻasitini pe palasitike ki Vailepo, pe ko Futuna ʻi te tānaki ʻotaʻota foki ʻaenī ʻo Futuna. ʻE au fia ʻiloʻi mai pē mai ia koe Ateliana pe ʻe ko ai ʻe gāue fakatahi mo koutou ki te fakatuʻutuʻu gāue foki ʻaenī mai te kamata ʻo kaku mai ki te ʻaho ʻaenī. Te kamata ko te ʻu, ʻe mātou ka ʻi ai foki ʻamatou puleʻaki foki ʻe mātou fakatahiʻi foki pē mo te ʻu association, pe ko te ʻu kau ʻaliki, ʻe mātou tuku muʻa kia nātou, pe koteā tanatou manatu, pe feala ke mātou tonu tahi ki te ʻu puleʻaki fuli ʻe mātou fakahoahoa, ʻuhiga pē mo te fakamaʻa ʻo te fenua. Neʻe mahino mai ia koe ʻanānai Ateliana ko te koga foki ʻaenī ko te Ecotax, ʻe feala pē ke mātou ui ko he tukuhau. Kae koteā ia te fakaʻuhiga totonu mai e koe ia te fakatuʻutuʻu gāue ʻaia? ʻE toʻo foki ko te écotaxe pea hage foki ʻe mahino ʻi te ʻuluaki toʻo atu foki ia te higoa, pea mahino te haʻi ia ko te tukuhau. Kaʻe faigataʻa tona fulihi atu, kaʻe ko te tukuhau ia ʻe toʻo ia pea maʻu ia ʻi te telituale, kaʻe ko te tukuhau ʻaeni ʻe toe liufaki atu ia, mo ka toe fakaliliu mai ia te ʻu ʻotaʻota foki ʻaia ke feala foki tona toe fakaliliu. Io. Kaʻe siʻisiʻi te tanu ʻo te ʻotaʻota. Pea neʻe feafeaʻi Ateliana ia te kamata mai ʻo te faʻifaʻitakiʻi e koutou ia te gaue ʻaeni ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna? Neʻe kamata ʻi te 2017, ʻi te Sulio, neʻe ko te temi foki kei kamata ia te gaue ʻaia, neʻe hage neʻe heʻeki ʻaʻatu mai te haʻi. Pea toe faigataʻa foki he toe, ko te gaue foʻou foki ia ki te kau gaue. ʻEi. Ko tona ʻuhiga ko te fāfā pe leva ki te ʻotaʻota ʻo toe vahevahe foki ʻo te, neʻe tonu muʻa ke mahino pe foki taku kau gaue ki te maʻuhiga ʻo te gaue ʻaia. Neʻe faigataʻa he ʻi ai pe foki tahi ʻu manatu ʻe fakalotogaʻegaʻe ia te gaue, kaʻe ko te koga pe matou fakamalohi ai te kau gaue ko te kātaki pe, he heʻeki mahino ia te haʻi ki te maʻuhiga ʻo te gaue ʻaeni. He ko te moʻi vai pe ia ʻo tatou ʻae tou puipui. Koia pe, pea fakahaʻuhaʻu pe, pea neʻe au kamata foki au ʻi taku toe liliu mai taku ako, neʻe au kamata au ʻi Vailepo. ʻO faigataʻa he ʻi ai pe foki tahi ʻu manatu ʻe ʻaumai hage la ko te kaku pela kia au, pe neʻe au ʻalu au ako pea haʻu gaue ʻi te tanakiʻaga ʻotaʻota. Pea au fakaha pe ki taku kau gaue mole malave ia au, he au ʻiloʻi ʻe maʻuhiga taku gaue. Ko te fiafia pe ʻaku ko te haʻu ʻo gaue ki toku ʻu kiʻi fenua, taulekaleka, pea au loto pe ke taulekaleka tukupau. ʻI te taʻu leva ʻaeni Ateliana, ʻe au ʻiloʻi papau ʻe ʻi ai ni ʻakotou ʻu fakatuʻutuʻu gaue ki te fakamaʻa foki ʻo ʻatatou motu. ʻAeni foki la ʻe tō lelei pea mo te vaha ʻaeni ʻe tā talanoa ai, he kamata ai leva ia te fakatuʻutuʻu ʻo takotou gaue ʻi te ʻu tukui kolo ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna. Kotea ia te ʻuhiga Ateliana ʻo te tupuʻaga ʻo te fakakaukau ʻaeni? Io, ko te fakakaukau pe ʻaeni ke toe hoho atu pe ia te gaue ke toe lakalaka atu ia te fakamahino te haʻi ki te maʻuhiga foki te gaue ʻaeni, he kua haʻu pe te temi pea lahi mo te faʻahiga mahaki, pea lahi mo te faʻahiga nunuʻa ʻe maʻu mai ʻe feala ke lavea ai foki ia te ʻulufenua. Pea ko te gaue ʻaeni neʻe fakatuʻutuʻu kamata pe ʻi te ʻaho nei, ko te ʻu kiʻi fanau neʻe au fili pe ke gaue ki ai, ke natou olo tokotahi ʻi te ʻu palokia, kamata ʻi te ʻaho nei ʻi Utufua. Pea ʻo fakamahino foki mo te gaue ʻaeni ʻa matou mo te SIRCO mo te kau ʻaliki, ʻo ʻuhiga ki te tufa ʻae ʻo te ʻu pupele ke fakafaigafua foki ia te tae ʻotaʻota. He ko te ʻamanaki, ko te ʻuluaki koga ʻe au loto ke tokalelei, ko te ke tanaki fuli ia te ʻatu ʻotaʻota ke kaku ki Vailepo. Mo lau faʻahoha atu ki tona vahevahe. He ko te faigataʻaʻia ʻaeni, kei ʻi ai pe ia te ʻu koga ia ʻe laku haʻele, pe ko te togo, pe ko te ʻu faʻahi fuli ʻo te ʻu fenua. ʻE kehe pe ke mahino ki te haʻi, neʻe tupu foki la te fili ʻo Vailepo ke tuʻu ia ʻi te tanakiʻaga ʻotaʻota, he ko te koga meʻa ʻaia ʻe ʻataʻata ia te ʻu nunuʻa ʻe feala ke lavea ia te moʻi vai. He ʻe mamaʻo ia te nofoʻaga vai ʻae ʻi Vailepo mo te tanaki ʻotaʻota ʻi te fuga kele. ʻE mahino mai ia koe Ateliana ʻe kamata ia te gaue fekumi ʻaeni ʻa koutou ʻi te kolo ʻaeni ko Utufua. Kotea te tupuʻaga ʻo te kamata ʻo te gaue ʻi te kolo ʻaia ʻo ʻUvea nei? Io. Neʻe ko te vahaʻa lua ʻaeni taku fili ia te ʻu finemui ʻaeni tokotolu takitahi. Ko te tahi finemui neʻe au fili pe ʻi te palokia ʻo Muʻa, tahi finemui neʻe au fili pe ʻi te palokia ʻo Hahake, mo te tahi finemui ʻo Hifo. Ko te faʻahiga vaevae ʻaia ʻo tana. ʻEi, tatau pe mo Futuna. ke faigafua foki he ko te gāue faigataʻa foki ʻaenī ʻe natou olo ko te tonu foki ke loto lelei ia te hahaʻi, pea hagē foki ke māhani foki. Pea ko te vahevahe pē ʻaē. Pau tuku ake te gāue, pea poto pē nātou ʻi te faʻufaʻu ia tanatou kalitalio. Natou toʻo ia Utufua he ko te foʻi kolo ia ʻe hahaʻi, ʻaē ʻo Muʻa. ʻE kaugamālie ake. Kaugamālie ake ia Utufua ia ʻi te palokia ʻaenī ʻo Muʻa. ʻO Muʻa. Pea hoatu te palokia ʻo Hahake ko Mataʻutu. ʻIo. Pea tatau ki Hihifo ko Malaʻe. Kua ʻosi fuli pē ia te kalitalio ʻaenī neʻe mātou olo mo ʻatou Muʻa ki te ʻu ʻaliki ʻo fakahā kia nātou, pea fai pē nātou ki ai. ʻO feafeaʻi mai leva Ateliana ia te tekeni mai ki takotou polokalama gāue ia te potu fakaʻaliki? Ko te tekeni maʻuhiga, ʻuhiga pē mo te kolekole pē ki tanatou ʻu kakai ke loto lelei pē ʻo fakafaigafua foki te tali ʻo tamatou ʻu kiʻi fānau gāue. He ko te gāue maʻuhiga he logo ai pē ʻe ui te hahaʻi ʻe olo atu fakamahino, ʻe olo atu foki ʻo fakamahino kae ʻi ai tahi potu gāue ko te fekumi. ʻEi. Hau loto pē ke ʻaumai te ʻu manatu ʻa te hahaʻi ʻo ʻuhiga mo te ʻu gāue, pea kia au lau ʻātea pē au ki te feʻaveʻaki te ʻu manatu he ko ia pē ia ʻe ʻaoga ki te fakahoho atu ia te maʻuli ki muʻa. ʻO feala foki te gāue fekumi ʻaenī Ateliana ʻa koutou, ke toe tokoni ai foki ki te ʻu kiʻi fāmili lā ʻe kei faigataʻaʻia ʻonatou ʻu nofoʻaga? ʻE feafeaʻi ia te faʻahi ʻaia? ʻIo. Te kau pē ia te gāue ʻaenī fekumi ki te ʻu gāue ʻaenī neʻe kua mātou kamata ʻi te ʻu kolo. He neʻe mātou sio mātou ia te ʻu koga maʻuhiga ʻe hā mai kia mātou kei tōtō, kua tou mahino pē ki te faʻahi ʻaenī te ʻotaʻota, kae ʻi ai foki lā ia te faʻahi ʻaenī ʻo te ʻu vai ʻuli, ʻe faigataʻa ʻosi. ʻO hoko atu pē lā, he ʻi ai pē tamatou ʻu matagi gāue foki ki te ʻu koga ʻaia, koia foki ʻaē te ʻaoga te fekumi ʻaenī, ke mātou tānaki te taupaʻaga, ko te, ʻo te kamata foki te he tahi tohi gāue. ʻIo. Koia ʻaē maʻuhiga ai te fekumi he mātou sio ake nei ʻe ʻi ai te ʻu koga tāfito ʻe tonu ke gāueʻi. Kae koteā te ʻu faʻahiga koga leva Ateliana ʻe feala ke kotou tokoni ki ai, ki te ʻu kiʻi fāmili ʻaia ʻe faigataʻaʻia? ʻIo. Mo kotou talanoa foki ki te fakamaʻa ʻo te ʻu loto fale pea mo te ʻulufenua. Ko te koga foki ʻaenī ʻe mātou, he ʻe ui ko mātou ko te kau technicien, ʻe mātou teuteuʻi ia te ʻu tohi gāue mo te ʻu puleʻaki ʻe ʻaoga ʻe feala ke, he ko te ʻu koga ʻaenī ko te ʻotaʻota pe ko te ʻu vai ʻuli ʻa te takitahi te ʻapi. ʻEi. ʻE ʻi ai foki tona nunuʻa ki te moʻi vai inu. Koia ʻaē ʻe tonu ke mātou vakaʻi māmālie ia he tohi gāue ke kātoa. Pea ʻe mātou tuku nei mātou kia nātou foki ʻaē takitaki, pe fealagia mai foki ke tokoni mai foki ia, pea kehe pē ia tamatou ʻu vaega ʻe mātou kole ki te ministère, ʻo ʻuhiga foki mo te ʻu puleʻaki ʻaia. ʻE fakamālō atu Ateliana ki tau vaevae mai ia te ʻu fakamahino ʻaenī, kae tā faigaʻi pē ia te toʻo ʻo te ʻu puani tāfito ʻaenī, ʻe tuha ia pea mo te kupu taki ʻo te Talanoa. ʻE ʻi ai ia te kiʻi foʻi ʻata Ateliana neʻe feala ke ke ʻalu ʻo fakahāhā ʻi tai atu ʻi te ʻu motu ʻaenī ko Kaletonia pea mo Samoa, ʻo fakahāhā ai foki ia te ʻuhiga ʻo te foʻi ʻata ʻaenī, ia te gāue foki ʻe kotou fakahoko ʻi Vailepo. ʻE feafeaʻi Ateliana ia te ʻuhiga ʻo te kiʻi foʻi ʻata ʻaenī? ʻIo. Neʻe fakahoko foki ia te kiʻi foʻi ʻata ʻaenī ʻo ʻuhiga pē mo te kole mai ia Numea mo Haʻamoa, kau ʻalu ake ʻo fakahāhā ia te puleʻaki foki ʻaenī ʻo te écotaxe. He neʻe natou punamaʻuli mo fiafia he ko ʻUvea mo Futuna ko te ʻu kiʻi motu kei veliveli kae kua faʻifaʻitaki ia te koga ʻaenī, koia ʻaē neʻe natou kole mai ai ke pe mole feala kau alu ake ʻo fakahāhā. Pea neʻe foʻi lelei ʻosi ia te koga ʻaia he neʻe hage foki te fiafia tokita loto foki he kua tokagaʻi mai te gāue ʻa ʻUvea mo Futuna ʻi te potu ʻo te Pasifika. He ko ʻeni foki la ko Papua Niu Kini, kua natou loto ke gāue fakatahi mo matou ʻo ʻuhiga he heʻeki fai foki natou he puleʻaki, pea natou sio lelei foki te haʻele lelei ʻo te puleʻaki ʻaeni. Pea ʻe toe fakahā foki te kiʻi foʻi ʻata ʻaeni ʻe tou mamata ki ai, Ateliana, ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna ʻe kei fai ai ia te faʻahiga tānaki foki ʻaia ʻo te ʻu ʻotaʻota, pea ʻe kei fakaʻapaʻapa pe ia ʻUvea nei mo Futuna ki tena tula. ʻEi pea kua mailoga ʻosi, kua ʻiloga ʻosi ia ʻi te gāue ʻaeni he ko ʻeni foki la, ko te ʻu kiʻi taʻu pe ʻe lua ʻaeni neʻe kamata ai ia te puleʻaki ʻaeni, kua kehe ake la tona ia lelei. ʻE fakamālō atu Ateliana ʻi muʻa leva ʻo he fai ʻo hata kiʻi palapalalau ʻi te fakafalani. ʻE au fakafetaʻi atu leva ki siʻau lava mai ʻo tuku mai ia he ʻu fakamahino ʻuhiga pea mo takotou gāue. ʻE au tuku atu pe ko te ā hina ʻau fakaʻamu, Ateliana. Ko taku fakaʻamu pe mo ʻamanaki pe ki te kāiga fuli ʻo ʻUvea mo Futuna, ko te koga maʻuhiga ʻaupito ʻaeni ke tou tokaga ʻo puipui ia totatou ʻu kiʻi motu he taulekaleka. Merci de nous suivre dans Talanoa. Comme annoncé au sommaire, nous parlons écotaxe à Wallis et Futuna. Et pour en savoir un peu plus sur ce dispositif, nous accueillons sur le plateau Madame Maougateau Ateliana, adjointe au chef de service de l'environnement. Bonsoir, Madame Maougateau, et merci dʻêtre avec nous ce soir. Merci, merci Kasoa, et merci pour lʻinvitation. Vous êtes lʻadjointe au chef de service de lʻenvironnement. Quand on parle écotaxe, quʻest-ce que cela signifie pour vous ? Quand on lʻentend comme ça, écotaxe, cʻest sûr que les usagers pensent comme une taxe, mais en fait, cʻest une consigne qui est prélevée à lʻimportation de tous les contenants concernés par ce dispositif. Cette consigne prélevée, forcément, les commerçants vont lʻimputer sur les prix, donc une augmentation de 10 francs sur ces contenants-là. Mais il faut savoir que ces 10 francs que vous payez au magasin en plus, on vous les rend quand vous nous retournez tous les contenants. Dʻaccord. Cʻest en quelque sorte une autre façon dʻinciter les particuliers et les associations à participer activement au tri des déchets ? Oui, cʻest exactement lʻobjectif de cette mesure, cʻest de pouvoir inciter un peu plus les gens à trier et pour quʻon puisse développer le secteur du recyclage. La mesure écotaxe à Wallis et Futuna, Madame Maougateau, est entrée en vigueur au 1er juillet 2017 avec lʻinterdiction des sacs plastiques. Quelle est la vocation proprement dite de lʻécotaxe sur la consommation des canettes et des bouteilles en plastique ou en verre ? La vocation de lʻécotaxe, cʻest surtout de pouvoir, comment dire, centraliser tous les contenants au CET et de pouvoir, comment dire, développer les filières de recyclage. On a des pistes, soit le recyclage à lʻexport, mais on est de plus en plus sur la valorisation locale pour créer un secteur dʻemploi. Donc, et la vocation première, je dirais, cʻest vraiment de centraliser tous les déchets au centre dʻenfouissement technique. Dʻaccord. Concrètement, 5 ou 10 francs, cʻest la consigne prélevée lors de lʻimportation des boissons. Oui, depuis le 1er janvier 2020, tout est aligné à 10 francs. Donc, ce nʻest plus 5 francs ou 10 francs. Dʻaccord. Et il faut au moins combien de canettes pour faire un dépôt, Madame Maougateau ? Au minimum, si vous avez, je dirais, 50 unités, maximum 1000 unités. Au-delà, ce sera un virement bancaire. Dʻaccord. Et comment ça se passe pour le reversement, par exemple, de la consigne par votre service de lʻenvironnement ? Donc, quand chaque usager dépose au CET, on leur délivre un bon, cʻest un bon de comptage, qui, à leur tour, les usagers déposent au service de lʻenvironnement, où on a créé une régie dʻavance. Donc, on a une caisse limitée par semaine, donc il nous est transmis. À peu près combien ? On est à 100 000 francs par semaine, enfin, par caisse. Si tout va bien, on peut arriver à avoir deux caisses par semaine. Donc, il y a plusieurs intervenants, donc il y a notre antenne, enfin, notre régie qui est aussi alimentée par le trésor public. Voilà. Et cʻest la même chose pour les associations comme pour les particuliers ? Pour les associations, cʻest obligatoirement un virement bancaire. Donc, ils nʻont pas le choix, quoi. Non, ils nʻont pas le choix parce que chaque association est titulaire dʻun compte bancaire pour lʻassociation. Pour nous, cʻest être sûr que le versement soit pour lʻassociation. Pour les particuliers, rappelez-nous, cʻest plutôt un paiement limité à combien ? Quand on parle du paiement en numéraire ou un paiement immédiat ? Ben, en fait, cʻest souvent limité par dépôt, donc 50 unités minimum, mais 1000 unités maximum. Dʻaccord. Donc, ce qui fait un bon de 10 000 francs. Mais il arrive quʻon ait quand même des dépassements. Et cʻest là quʻon propose en fait le virement bancaire. Bancaire. On va essayer dʻévoquer, avec le peu de temps qui nous reste, Madame Maʻugateau, les points importants de votre vocation, notamment avec votre campagne dʻinformation et de sensibilisation du tri à la collecte des déchets qui est mise en œuvre dès ce jour, 18 mai, via lʻimportance du tri sélectif. Où est-ce quʻil y a encore du chemin à faire ? Oui. Donc, lʻoccasion de pouvoir, cʻest une sensibilisation et une enquête à la fois quʻon attendait depuis un moment. Cʻest vrai que le contexte actuel a fait un peu retarder les choses. Donc, nous avons saisi lʻopportunité avec les engagés service civique quʻon a régulièrement tous les ans. Oui. Et on avait fait la demande vraiment exprès dʻavoir un nombre suffisant dʻengagés service civique pour pouvoir mener cette sensibilisation. Donc, il y a trois pour Wallis et deux pour Futuna, dans chaque district. Dʻaccord. Et avec quel support ces élèves vont faire ? On a travaillé sur un questionnaire. On a également une maquette à proposer à chaque foyer pour afficher, enfin, une maquette autocollante comme mémo pour le tri. Du coup, cette maquette, elle est distribuée dans chaque foyer. On a également nos engagés service civique doivent, comment dire, ils ont un questionnaire adapté à chaque foyer. Il faut savoir que cʻest à la fois une sensibilisation, mais aussi une enquête pour que le service de lʻenvironnement puisse améliorer les dispositifs ou essayer aussi de voir quelle piste dʻamélioration à faire, parce que ce questionnaire nʻest pas ciblé que sur les déchets, il est aussi ciblé sur lʻassainissement et lʻénergie et lʻhygiène. Vous travaillez également avec les autorités coutumières à Teliana, qui procéderont à quoi en termes de collaboration ? On est associé dans ces travaux avec les chefferies ainsi que les circonscriptions qui ont eu le projet dʻacquérir des bacs à ordures ménagères pour améliorer justement la collecte. Cʻest vrai quʻavec les nouveaux camions qui sont arrivés, cʻest difficile, par exemple, de dépoter des fûts. Donc, cʻest dʻoù lʻobjectif de la circonscription. Donc, dans cette enquête, justement, qui démarre cette semaine, aujourd'hui. Les engagés service civique doivent indiquer un responsable de foyer. Ce responsable de foyer, cʻest celui qui va récupérer le bac à ordures ménagères. Par exemple, pour Utufua, normalement, cʻest la semaine prochaine. La circonscription ainsi que la chefferie vont intervenir dans les fale fono pour distribuer. Nous, à la fin de cette semaine, on devra leur communiquer la liste des référents de chaque foyer pour quʻils puissent immatriculer chaque poubelle distribuée. Et pourquoi commencer votre enquête de proximité dans le village de Utufua ? Donc, cʻétait stratégique. Les engagés service civique étaient très malignes aussi. Donc, Utufua, parce que cʻest le plus grand village de Muʻa, avec le plus de population. Pareil, la semaine dʻaprès, ce sera le village de Mataʻutu pour Hahake et Malaʻe de mémoire pour Hifo. Et ce sera les mêmes consignes pour lʻîle de Futuna ? Exactement les mêmes consignes pour Futuna. On a aussi un besoin dʻenquête pour améliorer la collecte et aussi la gestion des déchets. Et quelles sont les difficultés que vous rencontrez sur le terrain, Madame Mahuteau ? Les difficultés sur le terrain, on a, par exemple, vraiment, on a commencé en mars les visites villages. On sʻest rendu compte de pas mal de problèmes de gestion de déchets, mais aussi sur le volet assainissement individuel. Donc, cʻest pour ça quʻon a intégré aussi dans lʻenquête des questions par rapport à lʻassainissement, parce quʻon a besoin dʻestimer, de quantifier en fait ces problèmes-là et de pouvoir chiffrer derrière et préparer des plans dʻaction. Non seulement vous sensibilisez les gens au tri et à la collecte des déchets, mais vous aidez également les familles qui sont dans le besoin en termes de sanitaire. Comment ça se passe ? Tout dépend des disponibilités quʻon peut avoir, mais cʻest vrai que pendant ces visites de village, on a eu affaire à des cas très difficiles, où là, dans lʻurgence, on a pu fournir une fosse septique pour aider cette personne-là qui était handicapée. Et de la même façon, ce qui a été très bien dans cette opération, on a eu la mobilisation aussi du village pour lui financer des sanitaires. Pareil pour la famille de la personne en question. Il y a eu, et cʻest ça que je trouve fascinant, cʻest la mobilisation générale de tout le monde. Et cʻest la nature du Wallésien et Futunien quand... Cʻest lʻentraide. Cʻest lʻentraide. Il ne nous reste plus assez de temps, Madame Mahuteau. Je vous remercie infiniment dʻêtre venue sur notre plateau pour parler environnement, surtout du dispositif Ecotax à Wallis et Futuna. Un dernier mot ? Cʻest un dernier mot, cʻest, jʻadresserai des remerciements dʻavance pour toute la population qui va accueillir nos engagés service civique impliqués dans cette mission. Et jʻinciterai aussi tout le monde à veiller à notre petit environnement. Ça reste notre petit paradis, donc il faut la préserver. On a encore une petite minute devant nous, Madame Mahuteau. Dʻaprès vous, combien de temps une canette en aluminium met-elle pour se décomposer ? Une canette, normalement, de mémoire, elle met 400 ans pour se dégrader. Et la durée de décomposition dʻune bouteille en plastique, cʻest également de 400 ans ? Non, cʻest nettement plus long. Oui. Donc, je pense que si je me trompe pas, cʻest 800 ans ou même plus. Et une bouteille en verre, cʻest plus ? Cʻest encore plus ? Cʻest encore plus. Dʻaccord. Oui. Et pensez-vous que la population est assez suffisamment informée de tous ces impacts environnementaux ? Non, je pense pas, parce que La population en général dépend beaucoup aussi de la pêche et de lʻagriculture. Et cʻest vrai que quand vous voyez, par exemple, les hommes qui vont débroussailler un peu les champs et qui en même temps boivent des canettes, cʻest vrai que on voit bien quʻils savent pas lʻimpact dʻune canette sur lʻimpact mineur de, comment dire, des mauvaises herbes. Ce sera, je dirais que cʻest plus dangereux de laisser la canette que dʻenlever la mauvaise herbe. Merci Ateliana et bon vent pour la suite de votre carrière. Merci Kasoa. ʻE tou mamata leva ʻi te lakaga ʻaenī kāiga ki te mako kailau ʻa te foʻi meʻa ʻaenī ko te lua niva mai Kaletonia, neʻe tā ʻi Sagata Soane ʻi te ʻaho 27 ʻo Sulio ʻo te taʻu 2000, ko ʻena ʻona mālie. ʻE tou manatuʻi leva kāiga ʻi te moʻi temi ʻaenī ia he kumi logo ʻa te pilo talalogo ʻo ʻuhiga pea mo te taʻu 41 ʻo te tohi lau 61, neʻe ko te taʻu 2002 ʻaia. Talu mai te ʻaho 29 ʻo Sulio 1961, mo te liliu ʻa ʻUvea mo Futuna ʻo telituale Falani, neʻe fakamoʻoni ʻi te temi hau ʻo Aloisia Piliala ʻi ʻUvea nei, Tamolevai Veusileno ʻalikihau ʻo Sigave, pea mo Tuiʻagaifo Kamelimoefana ʻalikihau ʻo Alo. ʻI te 29 ʻo Sulio, ko he faigamālie ʻaia kia tātou ke tou faʻu te kāhaʻu ʻaki hatatou taʻofi maʻu te ʻu koloa ʻo te agaʻifenua. Ko te taʻofi fakaʻaliki pea mo tātou pē lava ke tou fakamālō mo pukepuke te kakano ʻo te fakakaukau neʻe fakatuʻu e ʻatatou kui. Fakaʻamu pea mo te faikole ke lelei age ia ʻapogipogi. Au mahalo neʻe mole mo kehe ia te taʻofi ʻa te ʻu kui ʻaia neʻe nātou fakatuʻu mai ia te tohi tālaga ʻo te 61. Neʻe ʻi ai tanatou nofo ʻamanaki vale, he neʻe ko te kūtuga ia neʻe māhani pē ʻUvea nei, neʻe heʻeki mo olo atu ia ki tuʻa puleʻaga. Kaʻe neʻe ʻi ai te ʻaluʻaga ʻa tanatou taʻofi ʻaki ia te mālama neʻe foaki kia nātou e te ʻu mātuʻa tapu, ke ʻi ai he ʻaho ʻe maʻamaʻa mai ai leva ia te tokoni mai ʻi tuʻa ʻa Falani, kaʻe fakaavaava ia te gāue ke toʻo foki e tātou ʻo te fenua totonu. Kapau ko te ala ʻaia ʻe tonu ai ke maʻu ai te maʻuli fīmālie ʻapogipogi ki te ʻu fānau pea mo te ʻu mokopuna, tou faiga fakamālotoloto ke lelei age ia ʻapogipogi. Kua taʻu 41 te tohi lao ʻo lau e ʻihi kua fualoa, kaʻe ko ʻihi mole feʻauga. ʻE tatau pē te maʻuli heni mo te ʻu fenua tai, ko te temi pē ʻe ina maʻua lelei te maʻuhiga ʻo te gāue neʻe fai. Ia ʻaho nei kua tou ako noa, kua tou faitoʻo noa, pea kua lelei ʻotatou nofoʻaga, ko niʻihi pē ʻaia ʻo te ʻu faigamālie ʻe au lau atu. ʻE moʻoni kei lahi te gāue, kaʻe feafeaʻi mo kapau mole tou fai he fakafuofua ʻo te ʻu gāue kua lava, ko ʻena te palalau ʻa te kōvana ʻi te taʻu 40 ʻo te tohi lao. Connaissons ensemble que la loi statutaire du 29 juillet Kua mahino kia tātou fuli, ko te tohi lao fakatelituale ʻo te 61 ʻe ina tuʻutuʻuni mai te faitotonu mo te fakaʻapaʻapaʻaki. ʻE mamafa ia te lao, ʻe fefeka ia te lao, kaʻe ko te agaaga ia ʻo te lao. ʻE koloaʻia Falani pea lahi ʻi te kehekehe ʻo te ʻu agaʻi fenua. Ko te fakatafito ʻaia ʻo te puleʻaga pea mo tana hisitolia. Fakaʻapaʻapa ki te agaʻi fenua. ʻU meʻa ʻe tauhi ki ai te hahaʻi, fakaʻapaʻapa ki te lotu. Pea toe fakaʻapaʻapa foki kia meʻa kātoa pē ʻi te ʻuhiga fakalepupelika. Ko te kupu tolu ʻo te tohi lao ʻe fakahāhā mai ai ia te ʻu meʻa tāfito ʻe maʻua ke tou fakaʻapaʻapa ki ai ʻi totatou maʻuli ʻi te ʻaho fuli. Potu maʻuhiga ke tou taʻofi mai te tohi lao ʻo te 61, tana fakaʻapaʻapa ki tatatou tui kilisitiano mo te agaʻi fenua ʻo ʻUvea mo Futuna. Ko tona ʻuhiga mole fehagai ia ki te ʻu fakatuʻutuʻu tāfito ʻo te ʻu ʻalikiʻaga ʻo Falani pea mo te lao. Ko te tui fakakilisitiano ʻaē ʻe fakatafito ʻaki te maʻuli fakafenua ʻo te ʻUvea mo te Futuna. ʻE tou taumavae lā he kāiga ʻaki ia te ʻu mālie ʻaenī mai Niu Silani. Et pour bien finir notre voyage, Talanoa vous emmène en Nouvelle-Zélande pour y retrouver ses artistes dans Kolomaka ʻe Folau Atuekaho dans Siʻotoloto. Cʻest parti. tausia ki taulaga, heʻi tulusesia ʻaletale ʻo e ʻofa. Te uluva hoku kotoa maʻau ko e feʻofaʻakini, ko e mate he ʻofa atu. Mate ʻofa atu. Te u tuʻu ʻi he moʻoni, ʻi he ʻaletale. Kua kavea ʻi hoku loto ʻi he kakala fakavale. Kau mai ia ke u kahoa ʻae ki haʻu ʻofaga, ke na feʻao ki tane kinaga. Te u tuʻu ʻi he moʻoni, ʻi he ʻaletale. Kua kavea ʻi hoku loto ʻi he kakala fakavale. Kau mai ia ke u kahoa ʻae ki haʻu ʻofaga, ke na feʻao ki tane kinaga. Merci de votre fidélité à Talanoa qui reste toujours disponible en replay sur Facebook et en intégralité sur notre chaîne YouTube. Prenez soin de vous et à très vite pour de nouvelles aventures. Fakamālō atu kāiga ki taʻatou fia mamata mai ki te Talanoa ʻi te afiafi. Toe fakamālō kia nātou neʻe tokoni gāue mai. Pea vakaʻi he mālōlō, hoki tou toe fakatahi feneʻi pe la ki ʻapogipogi, ʻe mo tou tauʻine pea mo ʻofa atu.